mavukiro yacu, mavukiro yacu, Burundi dukunda. Iwacu, iwacu, iwacu ni kuri wa mugwa w'amahoro onifata nka Herimagidoni, ni kuri rya buye ry'imfuruka ryagawe n'abubatsi b'i Babuloni, kuri rya riba ry'urukundo ridakama ariko ku munsi hadivorce amamiliyoni, ni kuri wa mugwa wuzuye abapadiri, abashehe n'abapasitori, bamwe basenga sidigakira ariko bananiwe gusenda amadayimoni, ni hamwe batamba shako break dance za warumeriki mu masinagogi, ni hamwe hatemba ubuki n'amata, inkono zitoguta zidasha mu gikoni, ni hamwe nataye uruzogi ariko mbaho ndishikori, ni ku nkengera ya ca kiyaga cuzuye peteroli, ni hamwe umunjeniyeri ata chambre yuri climatize akaja kurararagwana n'imibu mw'ipori. Iwacu, igihugu canje si kibuga c'intambara bibwira abakoroni, si vya bindi vyazana amagi n'amasoro wasuka inkoni, si Bagdadi, si Mogadisho, si no kwa Sankara, ni kure cane ya bwa butayu bwa Sahara, ni hamwe imvura igwa tukarima kandi tukimbura, bishitse tukabwirirwa ntiturira kuko tuzi ko tutaburara, ni hamwe bacumba bagasigariza imbwa ku mudahara, Tanganyika nayo ikaduha imikeke n'indagara. Iwacu, igihugu canje si itongo ry'abapfuye ngo gitunge ibiziga, kirimwo abagabo b'ijambo n'ijunja, abagore n'abana badakangwa n'ibisiga, ni hamwe abasazi bavura abadogiteri, abarozi basengera abapasitori, ni hamwe umwana w'ibarabara atunzwe n'akamoto k'iyarara, hamwe ubona abantu batwenga baryohewe ariko amarira ku maso yicuna, hamwe tujya bavuma tukavyibuha babona, baduha uburozi bukatubera vitamine kandi ntitudahwa, ni hamwe ndara ku mahwa ariko y'amaraso nkagira ni Dodoma. Iwacu, iwacu, iwacu nta ma etaje, inzu za mitego zirahagije, zimwe zidashuha zidakanya kandi ntizive. Iwacu hari imibu ifise amenyo, ivyo ntiwovyemera mu gutararara mw'ikanevo. Iwacu batubwira ko ishuri ari ryo buzima, ariko wayarangiza ibiro vyawe bikabirigara. Iwacu muri sansiye yirirwa yererana dosiye mw'ibarabara, n'ikirato kigahengama, kuzuba rimena imbwa agahanga. Dusaza tukiri imiyabaga kuko burya agashomeri nako ni nk'amatoni mu kuremera. Iwacu, gihugu canje ndagukunda, iyo uza kugira amaso ukabibona, nokwitangiye iyaba twari ku rugamba, iyo uza kuba ipantaro nobaye umukandara, iyo uza kuba ingwara nobaye umuganga, iyo uza kuba umuntu wovunitse nkakanda. Gihugu canje utamvunye, gihugu canje utamfukamye mu nda, igihugu canje si ntama kura ikiziriko mw'izosi, si isahani y'ibiharage barya, oya nturye kirarura n'uburozi, n'agati kateretswe n'Imana, tsunami naho yoza kugwa ni nk'inzozi, ni wabo wa Ntare, Mwezi, Mutaga na Mwambutsa aho nataye uruzogi, ni wabo wa Ntare, Mwezi, Mutaga na Mwambutsa aho nataye uruzogi. Iwacu, iwacu demokrasi yaratsimbataye, akajagari kaca karagwira, ntiwotandukanya umunyagihugu n'umutware, uwo ari we wese ijambo aragiha. Urukundo nago rwarateye imbere, ubu rwambaye ikoti, ruri hose nk'inyamiramabi, rwafashe amahoro n'ivyishimo rubyambika minote. Aho ubona hari generation ishushe nk'itanure, ngo atari kuri Facebook na WhatsApp akubwira ko yasizwe n'amajambere, aho kunzwe no musi ejo ukaba mu ex, ntibaramenya ko urukundo atabwenge rufise. Bashikaco bahungu bose babita bakuze, aho ca wumva ko n'umuryango wagutse, ntibagitinya Imana bizera amapirire, bakibaza ko sida nayo ivugwa n'amakinine. Iwacu, iwacu
hari igihe mpora nibaza guhunga kino gisagara, nkagenda nkagenda ubutakigaruka, nkaba kure cyane aho mutazongera kumbona. Ariko mfise ubwoba, hari aho wonsanga serukiye Sodomu na Gomora, cyangwa nkaca muri cya kiyaga nkabonayo yabonye Yona, cyangwa nkaserukira iwabo wa Pilato bakambamba mbona. Dawe yambwiye ati ntega amatwi mwana nkwibira ibanga, imuhira hamara imuhira niryo bere rya nyoko uzokwamukenera konka, nubwo ryoba rigwaye mbandakara, kandi inzira yose uzofata izokwama gushikana imuhira iwacu. Rero kaze iwacu, hamwe izuba n'ukwezi biruhukira, hamwe amahoro n'imbabazi bitigera bibura, kuri ca giti cy'amashami mw'ishamba ry'amagorira, aho bumera amasaka n'ububere binyaruka kwera, aho izuba rirasa ritababaza, hamwe hagwa imvura izira urubura, ahatagira ibihuhusi harangwa n'akayaga, iwabo w'inzuzi imigezi n'ibiyaga, hamwe umukene atunze umutunzi. Iyi ni indimburo samayagwa iwacu. Ngwino iwacu, ariko uze wiyengenge mu kuza, kuko ni mu mutima wa Afrika ntuzohava ububabaza. Uzozana ivyo turya, ntuzozana ivyo turya, ntuzozana ibicira umuriro cyangwa ibiturika, ivyo byatugwaje imitima twohava tugufata nka rumariza iwacu. Ngwino iwacu, dusangira uburobe n'imikembe, isombe ku bugari bw'ikivunde, tuvuze twigina inanga n'ikembe, dutamba agasimbo umuyebe n'ugwedengwe, dutamba ingoma nk'abatimbo abo hakurya bavyumve. Ngwino iwacu, wibonera ibitandukanye n'ivyo bakubwiye. Iwacu harafunywe ariko ntihapfuye, iwacu ndahazi, niho navukiye, ni naho nakuriye iwacu.